Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксене асӑнса лартнӑ палӑксене йӗркене кӗртнӗ. Ҫакӑн валли республика хыснинчен 3 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне Ҫӗрпӳ, Элӗк, Йӗпреҫ, Красноармейски тата Патӑрьел районӗсенче ҫӗнӗ палӑксем уҫнӑ. Красноармейски районӗнче салтаксене сума сумалли вырӑн Кирейкаҫ ялӗнче йӗркеленӗ. Ҫак паллӑ пулӑма ҫынсем тахҫанах кӗтнӗ. Паттӑрсен ячӗсене ӗмӗрлӗхе асра хӑварма ӗмӗтленнӗ. Кирекаҫран Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме 47-н тухса кайнӑ. Вӗсенчен 27-шӗ ҫеҫ таврӑннӑ. Атте вӑрҫа тухса кайнӑ чухне виҫӗ ҫултаччӗ. Пӳрт тулли халӑх ҫавна астӑватӑп виҫ ҫулхи ача. Эпӗ акайӑн чӗрҫи ҫинче, арча ҫинче ларатӑп. Мана ҫӳле ҫӗклерӗ те атте: «Пысӑк пул, хӗрӗм», тесе хӑварчӗ. Урӑх вара астумастӑп. Пухӑннисем Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн юн тӑкнӑ ветерансемпе вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунӑ салтаксене ырӑ сӑмахсемпе аса илчӗҫ. Тӑшмана ҫӗнтернӗшӗн, пулас ӑрусене мирлӗ пурнӑҫ парнеленӗшӗн тав турӗҫ. Палӑка Глеб Афанасьевпа Валерий Егоров усламҫӑсем, Кирекаҫра тата кӳршӗ ялсенче пурӑнакансем пулӑшнипе тунӑ. Уяв ячӗпе шкулта вӗренекенсем тата садике ҫӳрекенсем сӑвӑ-юрӑ шӑрантарчӗҫ. Ял ҫыннисем палӑка пӑхса тирпейлесе тӑма шантарчӗҫ. Солдат вернется, ты только жди. Элӗксем те Ҫӗнтерӳ кунне савӑнӑҫлӑ пулӑмпа кӗтсе илчӗҫ. Куракӑшра палӑк уҫрӗҫ. Малтанах ҫынсем вӑрҫӑра пулнӑ ҫывӑх тӑванӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене йӑтса тӗп урампа утса тухрӗҫ. Ялтан 120 фронта кайнӑ, анчах нумайӑшӗ таврӑнайман, вӑрҫӑ хирӗнчех выртса юлнӑ. Унтан ҫӗнӗ палӑк умӗнче митинг пулчӗ. Ӑна куракӑшсем хӑйсен вӑйӗпе лартнӑ. Кунта пурӑнакансем ялтан тухнӑ ҫынсем кӗске вӑхӑтра укҫа пуҫтарнӑ, нимелле палӑка вырнаҫтарнӑ тата тавралӑха тирпейленӗ. Ҫак палӑк, ман шутпа, пире тата пирӗн ачасене, мӑнуксене ҫак Аслӑ Ҫӗнтерӳ ҫинчен аса илтерсе тӑрӗ, манма памӗ. Ҫак вӑрҫӑ ҫинчен пирӗн манма юрамасть. Мухтав Куракӑшран тухса кайнӑ вӑрҫӑра ҫӗнтернӗ арҫынсене тата хӗрарӑмсене. Тухса калаҫакансем кашни паттӑр тав сӑмахне тивӗҫтерӗҫ. Хаяр вӑрҫӑра пуҫ хунисене пӗр минут шӑп тӑрса асӑнчӗҫ, палӑк умне чечексем хучӗҫ. Кунта ҫамрӑкӗсем, ялта пурӑнакансем те пур, хуларан та нумайӑш килчӗҫ, ачисемпе килчӗҫ, ӑнланчӗҫ халӑх. Тӑххӑрмӗш майра пенатисем, маҫаксем вӑрҫӑра ҫӗнтермен пулсан, паянхи кун ҫак телей нихӑҫан та пулмасть. Ҫавӑнпа та, наверное, ӑнланчӗҫ вӗсем. Пӗрле пурӑнсассӑн тин телей пулать, ҫӗнтерӳ пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Юрий Васильев, Николай Семенов.